On est en 1964. Je suis étudiante en lettres à l'Université de Montréal. C'est André Brochu qui nous donne un cours de littérature canadienne, de poésie, si on veut, canadienne-française. À l'époque, on ne disait pas québécoise. Juste avant un examen, une amie française me prête un livre qui est une anthologie de la poésie canadienne, dans laquelle il y a 22 poètes masculins et 4 poètes féminines. Et dans cette anthologie-là, il y avait ces poèmes de Géléno qui m'ont tellement frappée. Le premier, Chanson des mégots. Le titre m'a tout de suite accroché. Quelque chose de quotidien, avec beaucoup de romantisme, si on veut. C'est une écriture qui est très ironique et qui a aussi quelque chose d'un peu féminin. Et puis dans le deuxième poème que je vais lire, qui s'appelle Notre jeunesse, je trouve qu'il y a là-dedans une analyse très fine et très précise du malaise qui existait dans la société d'avant 1968, disons, à cette époque-là. Et cette analyse au scalpel, je crois qu'elle peut encore, vraiment encore, s'appliquer au malaise qu'on a encore dans la société dans laquelle on vit. Alors, je vous lis d'abord le premier poème. Chanson des mégots. Elle est partie en laissant ses mégots. Et pourquoi pas? Le feu est sans histoire. Et l'art de bien fumer par les continents. Qu'en dites-vous, lutin des magiques journées? Ces temps sont révolus parce que l'âme clame en toi la floraison des voyages délétères. Elle est partie en laissant ses mégots. Transparente est la fuite des voiliers lisses au bord d'un horizon mémorial, où la rame indéfiniment rature les vagues du rêve. Elle est partie sans ses poissons dorés au cœur de cerise, sans le rayon des jours sans pluie, sans le manteau de bruit que tisse le passage des trains, sans le petit chaperon rouge des soleils en allée, sans l'ourson assis dans la désolation du déluge. Elle est partie sans devant-derrière, sa jeunesse décousue, en laissant le poisson comme un fruit. Le couteau est moins aigu qu'un éclat de rire. La face convulsée est un écran très lumineux. La première journée, elle avait fait couler une source de ses cheveux, qu'il t'en souvienne. La deuxième journée fut celle de l'amour sans nuages dans les îles de l'été. Et les autres journées furent les journées caravanes. Les orients pâlissaient devant le monstre bicéphale, et la dernière journée, elle partit en laissant ses mégots, en laissant son éventail de frasques incomprises, ses cheveux aux serrures, ses empreintes digitales au plafond, ses colères éclatées par où entre le vent des futures années. Notre jeunesse. Nous avons quitté ces climats où la terre s'étend nue sous un soleil qui ne sourit pas, où l'homme est un inconnu pour l'homme, où le monde est irréel et grimaçant, où la sonde plonge au mirage d'un impossible océan. En ce temps-là, tous les paysages n'étaient que le ciel mouvant de nos fièvres, et nous cherchions en vain des visages pour notre soif de regard, et des lèvres pour notre soif de baiser. Les mains fraternelles n'étaient que branches brisées. Souvenez-vous de notre angoisse mortelle. Dans ce pays, dépaysé, plein de désirs paralysés, nous avons tant cherché à vous briser, miroir affolant de nos amours déguisés. Nous étions sourds au monde et insonores, vieilles guitares désaccordées. Nous disions la vie finie, le ciel incolore et le bonheur, pur coup de dés. Avons-nous assez joué les Crusoé, les nègres blancs, les insulaires qui n'avaient jamais navigué sauf pour la chasse à la chimère? Notre sécheresse nous rendait les yeux vitreux.
Notre petit monde intérieur devenait sec et sonnait creux. Notre petit monde intérieur, dont nous étions les demi-dieux, n'était que vieille calebasse de faux complexes, de vieux mythes et préjugés tenaces. Il fallait voir à marée basse comme nous étions rongés d'amertume dans le petit marais salant de nos larmes. Nous pensions être pour toujours encalminés dans quelque mer des Sargasses. Les hier nous servaient d'amarre et casqués de souvenirs, scaphandriers, bêtement, nous replongions aux mares de notre angoisse où croisent les polypieds de nos philosophies barbares. Le monde sous-marin, le monde transhumain, les désirs fous, les idées fixes, les oiseaux rares nous faisaient une âme de panoplie fixée aux parois du cœur. Rien n'existe, disions-nous, sinon les folies qui mènent à leur ronde au petit monde intérieur.